Saikorali Mahai Radio. Aruirui shokda khalei mimao hiwui vang eina, ithumli normal service thāda makhorumparai sālala, ithumli technology wui mangā eina hithāda khorumngasakda khalei Vareli hithāda ithum katonga connect sāngasakda khalei vang kachangkhat Vareli ningshi. Video hili yangda khalei, kala program li zangda khalei ithum saikorali Varewui sokhami tāshungmiranu. Aja Tangkhul Baptist Church Shillong wui khokharum ranye, tarik May 31, 20 wui program shumeikha chitheimiga. Ajawui paokaphā hi Reverend Naogao Shishungna kharāmira, kala thanmi hi Kuira Ngachangso Phungshok ina thanmira. Program hi zattāpaimi khavai ina maron maronda chitheimiga. Haokaphok laali choir na KKL number 275 hi thanmihaoranu. Kala chiwui thili haokaphok seihā thanmi ina sāmihaora. Kala chiwui thili ashangva seihā hi Koilumva Chonmila Sariona rākhuikāmiranu. Chiwui thili podium tharkachikat hi pastor na rākhuikāmiranu. Chiwui thili podium tharchikat sākahaiwui thili ajawui paokaphā hi khayāshi kapai Reverend Naogahao Shithung, former TBCS pastor na rākhuikāmiranu. Chiwui thili kakup laa sāda KKL 287, kala kakup kala lan kachikat seihā hi Reverend Ramyon Jajo, pastor TBCS. Ara program hi zattāpaimi khavai ina hi marānganinglila program zangda khaleibing china atam chi maron maron rākhuimihaoranu. Haokaphok laa sāda choir na KKL number 275 hi haophokmihaoranu. Seihā sāsa. Leikashiya Kasā Akhava Varivara, nali ningshi, hithāda phākhamataiya atam ithumli ngarankhami vang Varivara. Aruiphung hi atam tharan Varivara nali, Varivara ithum wuklung ningpam, Varivara rāngavāda luishitda lei kho Varivara. Ithum wuklung Varivara nana kasāvai milu. Varivara nali khorumda khalei wuklung Varivara, makhao sālala Varivara, nana lumashanmida, nawui kathara pamli Varivara nana, Varivara nana lumashan khavai wuklung khangasang sakmilu. Atam pung saikora napāngli horkasangna Varivara, program li zangki kaji kachivali nana somilu, Varivara nana zangmida, sokhami atam Varivara, kachiwui vang sāngasakmilu da Jishu Khristawui ming singla seihā kasāna. Amen. Ithumna ara seihā kasā maram mapāranglaga rimeithuida ina Bible akha pāngarumsa. Laa kapi kasang 145, tuizā 18 eina 19. Ali khangakao saikorali Prohona nganaimi. Ning kathar eina khangakao saikorali, ali khangachee saikorawui ningkachāng ana ngaranmi. Ana athumwui khavao sāmi, kala athumli huimi. Ithum saikorana seihā sāngarumki kaji maram rimeithuida ithumna ningkashi misa. Ithumli hapta peida mayonkhami, thānkhamiwui vang Vareli ningkashi misa. Kala ithumna seihā sāki kaji marambing, khare sāda COVID-19 kazāt hi Varena lumasanmida thaklāk eina khuithuimi khavai seihā sāsa. Kakhaneli COVID kazāt kazāda khalei okathui mibing kala shimkhurwui vang. Kakathumali North East wui mibing, kachichā ramli hanung khavai zatda khalei athumwui shongzawui vang. Khamatiyali saikorali kulasat kakhanang kakazāwui eina ngākmi mayonmi khavai. Kaphangāli church na worship through YouTube sāda khalei hi mibingwui vang sokhami ngasā khavai. Katharukali kachichā ringkhavai hotnada khalei thingphung luivat kala ot mangā saikorali Varena somi khavai. Kashiniyali kachichā khalattawui manglārinwui vang. Ina latluishitda akashida pātāmiluishitka. Aja Vareli masot khami, ithumli hapta peida mayonkhamiwui vang ithum Vareli ningkashi miluishitsa. Khare point sāda COVID-19 kazāt hi Varena lumasanmida thaklāk eina khuithuimi khavai seihā sāsa. Kakhaneli COVID-19 kazāda khalei okathuiwui mibing kala shimkhurwui vang. Kakathumali North East wui mibing, kachichā ramli hanung khavai zatda khalei athumwui shongzawui vang. Khamatiyali ithum saikorali kulasat kakhanang kakazāwui eina ngākmi mayonmi khavai. Kaphangāli church na worship through YouTube sāda khalei hi mibingwui vang sokhami ngasā khavai. Katharukali kachichā ringkhavai hotnada khalei thingphung luivat kala ot mangā saikorali Varena somi khavai. Kashiniyali kachichā manglārinwui vang ithum thuklāk eina seihā sāngarumsa. Ara point shini hi ithum saikorana khonshokta seihā sāsa. Ina amen sangmika. Ithum saikorali sāvālu. Nali ningshida marānna cho. Ya, Āchā. Thuikahaiya haptali nana ithumli soramikahai saikora chiwui vang, Avā nali kachungkha ningshiya. Aruila Proho Varivarā, ithumna nali yangkāda nali kashida lei kho. Okathui hili khanangda khaleiya kazāda khalei sākashiya COVID-19 kazāt hi thaklāk eina Varivarā nana khanuithotmili kathimihaolu. Kala kakhane sāda, ya kazāt hina kazāda khaleiya okathui achikhun, kakhanang kakazā kachot kachāng shimkhur saikorawui vang, Avā nana khalumashanmida, rāmilākda chiva sāsāda, rā kakathuma sāda, North East li leida khaleiya Varivarā mibing saikora, achichāwui ramli hanungkhavai shongfali zatda khalei, ungda khalei, vāda khalei saikora, kula kachiya kakhanang leina, kala Proho nana ichāwui zatda khalei saikorawui vang mangāvāmeida zatserkhavai Varivarā nawui pāngli horsai. Kala Varivarā, Proho Varivarā, zingkumli vāsāda khalei chichāwui ot mangā sāda khalei saikora chi Varivarā mathālāk eina sāsei. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya Kasā Akhava Varivarā, nawui mingli ningshi kachangkhatta Proho Varivarā. Ithum Varivarā, ya khokkhayang kasāda nawui kathara church li mangarumra sālala, Proho nana ithumli phākhameiya ngarānmida, aja nawui ringkhaluiya zimiksho atam hitharan hili, Avā Varivarā, ithumna pokahaiya marambing saikora hi Varivarā nana khalumashanmida, leishimida, khangahān kāmilāklu. Okathuili shokda khaleiya kazāt zakkashi Varivarā, mikumo ithumbing Varivarā, malung kharing wukkakhanangna pemma. Kha Varivarā, na leihaoda nali chihānda nali poda lei kho, nali chihānda lei kho Varivarā. Nana masoilākla thangkha mathangkhava ithumli ringkaphā chingri kahai chi khuirāmira. Atam chi katharan khala kaji ithum saikora Varivarā miphu kachida nali chihānda, Varivarā atam chi Varivarā ngaraida lei, honchingching eina ithum Proho nawui kachangkhat nana raikhamiya, nana chonthuikhamiya atam chi marāranglakha eina tangda, ithum saikorali khipākhawui tungli kula kashi kakhanola maleingasakmialu. Varivarā nawui lukhamashan leikashi manga eina ithum saikorali atam kachida nana thānmi mayonmilu da, pung atam hitharan hili Varivarā nawui ming singda nawui pāngli horkasangna. Saikora hi nawui ming china rimeikapranu. Amen. Arui ngathor ithum saikora, ithumna shichinda khaleiya podium hi Varewui mangāli tharkhat sākhavai atam samphangva ningshi. Atam kasāng kahaira. Women Society na athumwui Bible study li kala khokharum atamli shichinkhavai da seihā sārā kahai. Aja Varivarana ngahānkāmida hikathā sokhami samkaphang vang ithum Varivarali ningshimikhavai sāsa. Matailāk eina hi shanao lupā lamtingda sākahaiya otna thāsai chilala, Women Society na sokran pheisā masokla kachikathā shimkhurna ning haklāk eina Varivara vang chikatta mida khalei saikora theilaga shimkhur chiwui vang Varivarali, Varewui mangāli ningshilāka kala shimkhur chilila Varewui sokhami tāshungmiranu. Ina kharinga tui kharā khamang pāshoka. Nehemiah wui chapter 8, kapi kasang chishat tuichā matili hithāda kapihaida lei. Kachip chiwui vang nganingkhavai thing eina sāmikahaiya tarongnao chiwui tungli ain kathema Ezrana nganinga. Kala ana chili nganingda Varewui pao hāshoka da hānga. Mi kachungkha Varewui manglā huikakhui samphanga, Israelnaobingna Ezrawui pao hākashok manga eina. Hunnakha ithum tharkhat sākhavai, ithum seihā sāsa, seihā sāsa. Ithumli leikashiya Kasā Akhava Varivara, aja matailāk eina Women Society na atam kasāngkha seihā sārā kahai, Varivara nawui mangāli hithāda nganingda tui matui khavai, podium nao akha semkhui khavai, machukrā kahai hi atam kasāng kahaira. Kha Varivara, mikumona phaning kasā atam, kala nawui phaning kasā atam, ngateihāng haowa. Aja zimiksho ithumna shichinda khalei hi, Varivara, nana kha somilu. Nawui lukhamashan leikashi manga eina, hikathāwui ot manga hili, kachikathā shimkhurna seihā sālaga, society wui vang kala church vang phākhavai leiya jiakha da, ning haklāk eina shanao lupā lāntingda sāmi kahaiya ot hi Varivara nana katheina. Shimkhur tungli Varivara nana kha somilu. Mi shokkahaiya saikora hi tākharar masāla, mataikhameiya sokhami sāmilu, kala shimkhur chili atam kachida chingri kahaila khamilu. Varivarali khamiwui sokhami chi shimkhur chiwui tungli leimichinglu da seihā kasāna. Nawui rao Ezrana pao hāngkashok atam tharan, hikathā kathara tui haikhavai pamla maleisāmana. Thing eina sākakhui tarongnao chili Varivarawui ain law chi hailaga, tui matuida mi kachungkhana Varivarali kathei samkaphang thāda, aja thing eina sākhui kahaiya podium hili Varivara nawui tui matuida, nawui laa sāda manglā kachungkha huikhui khavai, Proho, ithum nawui sokhami ningchānga. Nana tharmilu, nana somilu. Aja zimiksho eina thuida ithumna shichinra, Prohona hili rākhamatuiya saikora, Prohowui kathara tui, Prohowui laa sak kasā saikora, mibing vang sokhami ngasāranu. Ningshishihaira, Prohona kaphā ot sāmi kahai saikora chiwui vang. Atam kachida ithum ningkashi masot khami eina ngasoda, Proho nali ithum khamor eina arui ngathor ningshilāk haira kho da kahāng eina ngasoda, teolāk kahai otnao hi nana sāvaimilu. Tekhamatei saikora chi Varivara nawui vang ngasāchingranu. Amen. COVID-19 na maningsāsi jiakha, ithumwui church li mi shirting eina, ringphālāk eina, kachungkha eina nganāsāki kajina. Kha technology wui through eina aja mi chungmeikharda kachungkhana nganāda khaleiya. Thāda ithum saikorali salam hāngchiphungda lei, leikashiya TBCS wui member bing, Shillong li pamda khaleibingla, ram ateiteidali pamda khaleiyabingla, shongfali panlaga pamzatda khaleiya katongala, Khristawui mingli i kala iwui shimkhurwui ringkaphā salam chiphungda lei. Ishi Shillongwui mi khamathāthā shitkasang kathuka, yaronao ngalāna kachungkha zatthui mamanda khalei chi theilaga, marakhaliva wukkhananglāka. Ringshon Long, Unchan Long, Sarimaya, Varu, athumbing hi ot kachungkha sāpailāk eina leida khalei atam chang hili, Varivarana awui darkar leimeida ali athumbingli hokhuiser haira. Athum ninglumlāk eina Varivarawui ringkaphā pamli zangra da athum zatthuiser kahaina. Shillongwui mibing khamathāthābingli kashukha ngayurlaga otram ngathāngaifa kajina. Kha Varivarana mathākhamei pam chili khuivā, Varivarawui plan na Joseph. Aja zimiksho ina living carefully kaji hi matuingaiya, living carefully. Tangkhul tui eina hithāda khalatngaiya, ngasharlāk eina kharing. Arui atam hi COVID-19 wui kazāt hi nashinao eina haophoklaga khararnao vāshungda, kazāt hili marāzu khavai da ngasharlāk eina kharinga atamlāka. Mi katongana chi sālākda lei. Ina Bible verse hithāda pāshungaiya. Ephesians chapter 5, verses 15 to 17 hili, 18 eina tangda, hithāda pātāngaiya. Chieina nathumna kathāda ringda leikhala da ngasharlu, mangkhamu mibing mathāla, thangkhamei mibing thāda okthuilu. Verse 16 li, chāda samkaphang atam chi mathāda singkhuilu, kaja hi makaphā atamna. Verse 17 li, chiwui vang eina mamamualu, kha Prohona nathumli khi sāngasakngaikhala kaji phākhuilu. Verse 18 li, nathumli shimānngasakki kaji zamkhor manglaga mamariphaialu, kha Manglā Kathara eina pemting hailu. Hi Varewui tuina. Ina iwui lecture chi mang tāranglaga, khararchan akha hāngngaiya. Curfew hi khuishok hailaga ara ot lopaiura kaji eina, ipreiwui eina hi sāmla loseida, hanla loseida, khavā chieina, malung tungnaida ipreiva hi mi pamda khalei hila, matheimeiphutla social distance hi malaihailaga yongchuk kahaina. Hipa hi milu, ili hi milu da chieina, ya, ipreiva nawui hi chim thamnasei. Kazātna nana tānkhuilaga ithum vang thirasei da ina ali hokhuilaga, mangasharlaga zat. Ot lokhangaina mangasharlaga zat. Arui Vareshi rin hili ngiho yanglaga hi hāngngaiya. COVID-19 wui hiyākha ngashara jiakha, Vareshiwui mirin, katang makhavaiya mirin samphang khavai chi hili, ithum careless sālāk eina ringpairala? Matāmeikharda careful sālāk eina, ngasharlāk eina ringki kajina kaji hi ina hi hāngkhangaina. Paulna Ephesus li kapikahaiya Bible hili walk, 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 kazat kaji tuiyār hi phangāshi shichinda lei, Ephesus mang hili. China kahāngpava tuiyār hi important sāda lei kho kaji hi hāngda khaleina. Walk kaji hi Greek tuiliva peripateo hi translate sākha live jida lei. Ishi Tangkhul tuilila yangakha okthui, okthuilu, kala ringlu, ringda kaji hi, hi eina shichinda lei. Hili Paulna shitkasangabingli hāngmathingda khalei chiya, thangmeida zatlu. Manglā Kathara kachipui eina ngasoda kaji hi Paulna hili hāngda khalei. Ngasharlāk eina zatlu. Ngasharlāk eina zatlu. Chapter 5 wui verse 17 chili, mamamulu kha thangmeilāk eina zatra jiakha, Manglā Kathara, mamamula thangmeilāk eina zatra jiakha, Manglā Kathara chipuilaga ringra. Manglā Kathara chipuilaga ithum maringakha, ithum mangkhamu mi sālaga, masākhangayi, masākhamaroro, careless sālāk eina ringhaoki kajina. Manglā Kathara chipuilaga ringlu, khiwuivang khala jiakha, hili maram haida lei. Hi makaphā atamna. Verse 16 li, chapter 5, verse 16 li. Hi makaphā atamna. Arui hi okathuina ngachee ngachamda khaleiya COVID-19. Kala hili ngarāngarumsanglaga kathar akhala shokrāda lei fi. Kachungana theida leira. Locust, khao, iramliva, iram tui einava, khorongva ji. Locust, khao hi Africa wui eina mahāngkharara ungrāda lei ji. India li ungshunghaira ji, ya chonda. Mahāngkharara khao hina ithumwui crops lingsangkahai katonga chi ashonandala shaimiserhaida, ara hipa hina chamrei khuirāra chi hi ngacheeserra khalei okathui hina. COVID-19 wui khangachee eina ngasoda, aja locust hila ngacheeda lei. Aya chonthangla WhatsApp li akha ngayaoda khalei thai. USA li vānao kazik, hangkhal ka, Hāngkha maningla akha, mahāngkharara, shongfali gari park sāda khaleilila, mahāngkharara rāpuda. Okathui hi mashok khamaroro kachungkha shoklaga hithāda leidalei. Hiyākha khangachee khangachā atam hili ithum kathāda ringda leikhala? Hina kachitheiva ithumbing hi rapture day atam hi nganailāk haira kho kaji hi hāngchitheidalei. Vareshibing vanga rapture day kaji hi tui kathar maningsālapai, mavareshibing vanga chotlapai. Rapture day kharā atam hili ithum zangkhavai ngasharlāk eina zatra kaji hi hāngchitheingai. Rapture day kaji hi arui kashuikha diagram hi yangsa. Khare diagram hili yangakha, Old Testament wui prophecy da zanghaidalei. Hiva khikhala jiakha, Jishu Khrista okathui hili rāpharāra kho, okathuili ngatangkhamiya Jishu Khrista hi rāpharāra kho kaji hi marānbingnala kachungkha honlaga pamsā. Laga Jishu Khrista rāpharāhaira. Jishu Khrista rāpharālaga kakhanea picture hili, hi Jishu Khristawui first okathui hili kharā phasā eina rālaga, 33 and a half year rāpamlaga, rāringlaga, ithumwui vang rāthimi, thimilaga, ringshoklaga, chiwui eina ara ithumbing hili, church bing hili, cho ara nathumna okathui achikum mati vāshungda, pao khamathā shoklaga, mibingli ahukhuida, iwui mi disciple sāngasaklu kaji hi ithumbingli hāngchi, otsin hi mihailaga kazingram kākahaina ava. Third picture hi church arui hi ithumwui atam. Varena mikahai ithumbingli assignment mikahai kathāna. Cho na kathāda ringrikhala, nana khi sārakhala ringrikhala kaji thāda. Ithumbingli assignment mikahai thāda, Varewui pao khamathā hāshoklaga ringlu kaji hi ithumli mihaida khaleina. Atam karang khanikhala matheimana hi. Ara hi ringrāshunglaga, hiwui next hiliva rapture day da chi leira. First Thessalonians chapter 4 verse 17 hili. Rapture day hi Jishu Khristana shitkasanga mibing chili tukkākahai, kazingramli tukkākahai kaji hina. Rapture chi tukkakā, catch up. Chieina shitkasang mimang hili Jishu Khrista hina tukkāthuihaora. Church kāngaseng seng sālala, nana Jishu Khristali mashisang, Jishu Khristali makhuisang jiakha, tukkakā chili nava mazangmara. Iya mazangmara. Kha Jishu Khristali shisan chaolaga, ninghorsan chaolaga, ali khuisanglaga, awui mirin chili, shitkasangwui pheikar chili ringda lei jiakha, achiwui rapture day rākida khalei hili tukkāthuihaora nalila, ilila. Shitkasang mang chili. Hi rāki kaji atam hi nganailāk haira kaji hi COVID-19 kala locust hina hāngchitheida khaleina. Bible li yeo yanglaga, Bible li pālaga, rānanaili hikathā tukkakā atam hi marāranglaga, hikathā atam hili kachot kachāngla, raikhong raikhaila, kala makhamaroro kachungkha, kazāt zakashila kachungkha shokra da hāngngaida khalei. Aja COVID-19 hi vivid sālāk kahaiya sign akhana. Locust hila vivid sālāk kahaiya, mathingrik eina hāngchithei kahaiya sign akhana. Shitkasangabingli kazingramli tukkākahaiwui thili tribulation da hili, 7.5 years jidalei. Iwui theory hi mi ngatei ngateiya, kha iva hi theory hi mayāngaiya. 7.5 years hi tribulation sāra chi. Tribulation wui alung hili khipāna mungrakhala jiakha Antichrist da hāngda khalei, hipa hi. Hipa hi rālākki chi, Antichrist pa hi leilākki chi. Hi atam himang hiwui eina shitkasangabingli tukkākahaiwui thi chang chili, tribulation haokaphokwui atam chili Antichrist hipa hina mungra. Antichrist hipa hi dictatorship. Ana mi katongali namphu eina khorumsāki china ali. Ali makhorumra kajibing chi sāthatser haora. Mamayāmana ina ali makhorum phungra kajibing chi sāthat haora. Laga na kazingramli aring shoknaora. Okathuili maringshokluimara, kazingramli aringshoknaoki ji. Kha khorumlaga zatda khaleiya athumbing hiva, kazingramli chi, Antichrist li ngasolaga meifali vāhaoki jina. Chieina arui atam hi ma Antichrist kajipa hiva, awui physical body chipa hiva marāranga. Marāranga. Kha awui spirit kajipa hiva leida lei. Chipa china shitkasang khangazannabingli, makathukabingli, even shitkasang kathukabing eina dala, hi chi Antichrist wui spirit hina matuimilaga, shichinglaga, Varivarāwui plan sākahai sāra kaji hi kachungkha hithāda shichina. Kakhaneli society kala mibing hina ot sāchangda sālaga Antichrist hili akhava kathāna sāngaserlaga, boss sāngaserlaga, ali worship sāngasera kaji mibing group la leida lei. Aruila leida lei. Hibing hina Antichrist hili khangkāki jina, president thāda. Chieina hi ithumna ningshirlaga na hi theiki jina. Hiwui thichang hili 7.5 years hiwui thi chili, Jishu Khrista hi kakhaneya second coming rāluishira. Shitkasangabingli ngasolaga rāluira jida. Hi rālaga Chipee mibing eina Armageddon chili rai rāsālaga athum katongali khup sāda sāthatser haora ji. China kathila, awui manglārin kathi ngateida leiya. Chieina chiwui thili shitkasangabing Millennium Kingdom da 1000 years chi Jishuna thānlaga pānda okthuiphura. Revelation 6 wui chapter 16 vāshungda chi hili maram chi hāngngaida lei. Chieina ina hili hāngkhangai pava, hiwui hāngkhangai maram pava, ithum church ringda khalei arui atam hi machuk yangla, machuk yangakha sign katonga hi, COVID-19 wui sign, locust hibing hi athei ina kahāng thāda. Hibing hinava, cho ara any moment rapture day hi rāhaora. Chiwui thili tribulation rāhaora. Chiwui thili second coming rāra chi hi ithum Vareshibingna hi kateokha hi machuk yangda khaleina. Hi mi kachungana, ara hi hok, Jishu Khrista rāki kajiwui haokaphok hi, haophok haira chi hi mi kachungana kathei eina ngasoda, COVID-19 wui khangacheewui khangashar hili langmeikharda, manglārin chong ngasharmeikharda okthuida khaleina. Chieina Paulwui tui hina, arui na manglārin lei, nawui huikhami samphang khavai, sāman samphang khavai, kazingramli zang khavai, na ngasharda maokthuilikhala? Na ngasharda maokthuilikhala? Last khanaowa atam rārāda lei. Nana mangasharkha aja na naothā kahaila shokra. Chiwui vang eina, hiyākha makaphā atam hili kathāda okthuilikhala kaji hi, athang ithumna pāshok kahaiya Paulwui tui, Ephesians chapter 5, verses 15 to 18 wui eina hi hāngkhangaina. Mi kachungana ithum ngachee ngachamda khalei. Arui Shillong hili COVID-19 kazā khavai apam shimkhur chi ithum kachungana theiya, ishi church office wui ngalemchangna. Ashili lumashanlāka, leishilāka. Athumbingli khikha zakashi kahāng maningmana, kha bhap tāpai khavai. Chikathā apam chili, iwui nao, nawui nao hi vālaga vāngareolaga, athum chiwui naowui toila asingrumlaga, ngarerumlaga, unglaga, apāngla shapona mathāda na mamshi, tarina machit phāphālaga ungphā zāhao, dress nala horzatda chieina ungpihao chi chicha, na i malung maringrikhala? Naongarāwui mangkhamawui otsak hi eina na malung maringrikhala? Pastor akha sāda malung kharing kachungkha leiya. Vareshiwui malung kharing kachungkha leiya. Vareshibingna careless sālāk eina ringda khalei. Khanaowa atam rārāda leiya. Rapture day zimiksho atam rālaga mi tukkāthuihaora kaji atam chili careless sālāk kahaiya kachungkha leilākda lei. Careless sālāk kahaiya. Ina khararchan akhala hāngngaiye. Kakharamwui khararchan. Hi kachangkhat shokkahai khararchanne, ili lāngathor iwui khamashita ngasona akhana khararchan chi hāngrāsai jine. Arui ina hi hāngngaiye, ishi East wui khararchanne, theibingnala pheomilu, kha Ukhrul chi matheimane. Sāyur kachungkha khaleiya ram ishi East hi. Thangkha hi mi akhana, yaron akha hina vālaga singom akha kapkhui. Chieina, cho, ana singom kapkhuihaira kho, kaji eina, hi kakharamwui khararchan kho. Kakharam awo hipa hi, khanangnaowui karamnao da. Kharang hongli, mi khangateina kapkhuikahai chilava, chieinala karamda khalei. Chieina khararchan chi, cho, ana kapkhuihaira kho, chieina, a chi khi hāngmara. Ya, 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 ya. Kapkhuihaira kajiwui ning maringphā chi. Mi khangateina khuihaira kaji eina, ya, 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 ji ji. Chieina awopa hina, ning matunglala, ya, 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 jilaga, akha ngahānlui ji. Da, athi chi mahak kaji khala da. Chi athi chi yorhomo. Athi chi pheisā kachungkha khuihomo. Ai awo athi chiva machungmane. Mahakmane, pheisā machungmare. Athi chi mahaknamane, pheisā machungmare chieina. Ya, chithāranu cho. Ning tari hai. Ji. Mina singom kapkhuilaga, athi teowui chieina ringphāda khalei, kakharam. Ana kapkhui khangai, ana yorkhui khangai. Iram shong sāchunga kada anala, nongmei singlaga malung zanglāk eina khararli zangchi ja ala chungkha hakhamei kapkhuila honthei. Kha mina kapkhuina dala, karamlaga, ya, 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 ya. Cho, athila teohaoranu cho. Kayākha karam khala. Rapture li atam hili, kayākha kakharam mi leiphuthei, ithumwuilila. Awo chipa chi haiphilo. Vareshi ithumbing eina dala kachungkha leilākda leiphuthei. Mangasharlala kakharamna. Mikumona kakharamwui vang eina, pangshap singkhangaiwui vang eina, kathāna sākhangai vang eina, village li, association li, church li, ithumwui thangthangwui kharing kharak hili, kaingasaklaga, rot marāngasaklaga leida khaleibing hi, Vareshibing hi, bing hi. Ngasharda kharinga Vareshine da iya mahāngngai. Athum hi ngasharda kharinga Vareshi maninglākmane. Hi ngasharda makharingwui khudamlāke. Association kaida khaleiwui lung hili, church kachivali rāyangla, observe sāyangla, na yangla. Manglā Katharana thānlaga, hakkhamahā ot sāda khalei, manglā huikhuiwui, Varivarāwui ming teomeitei sāda khaleiya church hi machungmane. Chikathā church machungmane. Mi kachungkha Manglā Katharali mathānngasakla, kha Antichrist wui spirit hiwui ningkachāng chieina zatlaga, Eve li kasui thāda, rākasui thāda, ithumli rākasui atam chitharan, otpam mira, pheisā mira, khayā mira, ohi mira kaji eina, lak lak sāda tātungkahaiya Vareshi kathānala, Vareshi mibingna kachungkha thei. Hi ngasharda makharing chiwui vang einane. Hikathā careless kasā mibing hi church li chungnākahai, church li athumbing hina majority sākahai. Chiwui vang eina church hila ra, cho, Varivarāwui kaphaning athishurda, cho, Varivarāwui will kali leikhala da phālaga ot sāsa kaji hi masākapai atamla rākahai. Varewui will, Varivarāwui kaphaning da phāki kaji chipāliva khi phāmarao. Chi mahutliva micham khomlaga mi chungserkhavai chieina phāthuihao. Hi aruihon ithum church wui kazāt, Vareshibingwui. Kazingram kaora kaji atam hili hiyākha kazāt zakkashi rāluikahai. Coronavirus li langmeida zakkashiya kazāt, careless kasāya kazāt hi. Matthew chapter 16 hili pāsi chiakha, Jishuna awui sākhangathabing chili hokhuilaga, a hi, hina awui sākhangathabing chili hāngchitheida khaleine. Khangathuma ali hila laluida hi hāngchitheida khaleine. I Jerusalem li vāra, i chili khavā atam chili, Ili church wui elders bing, kala pāmong khareibing, ayingwui kathānabing, ojābing, aying ojābing, law wui teacher bing, athumbing hina ili tukkhuilaga kachungkha rekharekra jida leida. Kachungkha rekharekra. Kala sākathatla sāthatra. Kha i thihailala, i kathumthangwui thili i ringshokluira kho da Jishuna awui sākhangathabing chili kahāng eina, Peter hina chili oppose sāi. Mamayāmara hiya, hi mashokngasakmara da yang eina Jishu Khristali ngahānkai. Chieina Matthew chapter 16 wui verse 23 chili pāsi chiakha, Jishuna Peterli kahāng, "Get behind me, Satan." Peterli kahāng ko, "Get behind me, Satan." Khiwuivang khala jiakha, Jishu Khristana okathui hili kharāva, Jishuna okathui hili rāngatangkhui khavai, mikumo katonga, okathui mi katonga hili rāngatangkhui khavai, cho vālu, vāthimilu, ringshoklu, mi katongli kānshoklu kaji hi Varivarāwui plan ana chihokharāna. Awui plan leipinghailaga chihokharāna. Hikathā plan chiho leida khalei hili, chihokharā hili, chipi athangwui Antichrist kajiwui spirit pa hina Peterli shichinglaga sākahai khavai hi oppose kasā dala, opposition. Chieina chili Jishuna Peterli, "Get behind me," khararda khalei. Varivarāwui kaphaning chi, plan chi ungshung phalungra. Hi ungshung ngasakki kajina, ungshung phalungra. "Get behind me." Ithumwui church lila, business lila, kachungkha, cho mission nganaosa jiakha, mamayāngai mi kachungkha leida yang. Chikathā chiva, "Get behind me," dala hāngki kaji atam lei ithumna. Chikathā kachungkha manglā phākakhuili makhamayā group kachungkha leida khaleibing chi, hi ithumna khararki kaji atam lei. "Get behind me." Hi tuizā kashi hi maposhāngaiakha, ithum kasharlāk eina ringki kaji. Jishu Khristana "Get behind me" da khararki kaji pokashai, chipa chiva apong akhaliva kateokha kapai fu. Kha sakkhamei akhapa hiva flight li miss kasā thāda, rapture day zimiksho hili, nali makhuikathuwa, nali ngasolaga church kārumda khaleiyabing, laa sārumda khaleiyabing, seihā sārumda khaleiya athumbingliva khuikāhaowa, nali, ili makhuikathuwa kaji chi kayākha malung ringlikhala. I thangkha flight miss sāhaoda. Chiwui katan, shimli hanungki kajiwui katan. Flight miss kasāwui katan hāngkhavai malei. Chipa chi kapaina. Nana rapture day zimiksho hi miss sāhaosi chiakha, na kathāhaorakhala? Kayākha ningai mara, kayākha chotrakhala? Chiwui vang eina ithum Vareshinaobing, nawui huikhami hi kathālākhala kaji hi check sālui, sālui, sālui kaji hi khamataiyana. Ngasharlāk eina, ta hi kathālākhala chang kaji hi Psalmist na kahāngda, "Search me, O God." Iwui wuklung hi nana thāda phāyanglu. Iwui wuklung hi kapik sālāka. Chieina iwui wuklung hili phālaga, nana khavāt khi leikhala, aruila khavāt leikha ili hāngchitheimilu. I repent sākida i ready sāda lei. I nawui ningkachāng sākida i ready na kaji hi ithum humble sālāk eina, ithumwui huikhamiwui maram hilila ngasharlāk eina check sālui, sālui kaji hi darkar sai. Ning ngashar tharāshi chi darkar sai. Ojā Asungna kahāng, nawui shitkasang khangamana kha khamashunga pākhala jida. Khangamana shitkasang lei jiakha, chipeewui shitkasang kathāna, chipeela chikathā shitkasang lei. Khangamana shitkasang hi. Chiwui vang eina ithumwui shitkasang hi check sālui, sālui jilaga, Varivarāli shitkasanga mi akha ngasālaga, na kachangkhatta Jishu Khristali shitsang chaokahaiya, huikhami samphang chaokahaiya mina jiakha, hi eina ngasoda na Manglā Kathara chili chipuisang sāra. Salvation sure sāhaira. Nextly, Manglā Kathara chi chipuisangra. Manglā Kathara chipui eina ngasoda, Varivarāwui ot khi sāngasakngai khala kaji hi ithum chi phālaga zatki kajina. Nana Manglā Kathara chipuihailaga zatda lei, shitsanghaira, chithāhaira jiakha, na hi ordinary mi ngasāsālapai. Nana ordinary mi ngasāsālala, nawui wuklungli zangda khaleiya manglā hipa hi eina extraordinary ot kachungkha sāshokngasakki kaji Varivarāna. Chivang eina ithumwui huikhami hi check sālui sālui jilaga, nali kathāda ringda leikhala kaji hi, na khalattawui huikhami hila check sālaga shengkakhui darkar kasā atamna. Mangasharkha na naothāhaora. Kakhaneyali arui atam hi, Jishu rānanai atam chili, Jishuwui tui ko, Matthew 24 chili pākha, Jishu rānanai, i rānanai atam chili, mi kachungkhali thānnguihaora jida leida. Khipāna, minama pao kazatbing china. Jishu Khristawui ming singra, Jishu Khristawui pao khamathā shokra, kala athumbing hina mi kachungkhali mislead sāra ko jida leida. Mi kachungkha mislead sāra jo, sāra ko jida lei. Chieina hi mislead masākhavai ithum hi ngashara. Ithumwui apamlila, a church lila, na mayangla. Mi kachungkha, kathāna kachungkhana thānnguikahai leilākda chang. Ishiwui party li zanglu, ashiwuili zanglu, chithālu chiwui. Kachungkha thānnguikahai leilākda lei. Thānkhangui chi hi kachungkha leilākda lei. Mi kachungkhana minama pao kazatbingna rāhāngsālala, nawui wuklung hili Manglā Katharana puiting eina leilaga okthuida leisāsi chiakha, athumna kharā atamlila nana mathingrik eina theihaoki kaji. Hiva khanguiyana, hi khamashungana chi nana mathingrik eina theihaokida, nana thānkhangui chili mazangki kaji. Chithākha nava rapture day chili zangpaikahai. Thānnguihaiakha nali question kachungkha sākapai lei ko Vareshi ringli. Ina hi kahāng eina, otsak khamathā eina kazingram zangra kaji maningma ko. Kha hi Vareshi akha sāda ngashara. Nawui wuklungli manglā zanghaira jiakha, khangui khalangli mazangkhavai kaji spirit hipa hina, Varewui Manglā Kathara pa hina, wuklungli ngashar ngasāhaida, wuklungli ot khamathā chi sālu, ot khamathā chi sālu chi, hipa hi manglāna kasak thuikahaina. Manglā Kathara nawui wuklungli makazang atam chitharan, mina zakkashi rāhānglala na matheirarmada, shurphāphā kahai, zatphāphā kahai kaji, chili zatthuikahaina. Romans chapter 8 wui verse 9, underline B chili, "Anyone who does not have the Spirit of Christ does not belong to me." Jishu Khristawui manglā iwui wuklungli mazangakha, i hi Jishu Khristali, Jishu Khristawui mi maningmana jida. Jishu Khristawui mi maningmana. Manglā, Jishu Khristawui manglā iwui wuklungli mazangakha, kathāda i Jishuwui mi ngasārakhala. Atuiliva ithum Vareshibing hi, Vareshina ji. Kha, kazā khamang hina akachanga mirinna. Shuikhangashai hina akachanga mirinna. Minamda ngapon kakhui hina akachanga mirinna. Michang khom zatda hina akachang mirinna. Ngakhun katā hina akachang mirinna. Kachi, kachibing ngasharda ringra ko. Hikathāwui habit hili ringda khaleiya mibing hi ngashar tharāshira ko. Maningakha na naothākahaili zangra. Rapture day wui naothākahai. Ma rapture day wui thili, tribulation wui lung hili, nana Jishu Khrista vang eina akui katālala katāluno, iva Jishu Khristali mahorhailākmara. Antichrist nali makhorumra jiakha, chilila akhashi huikhamiva samphangra ji. Kha, ringphāmeithui chi hi, rapture day thang kāthuikahai hin. Chieina, chili zangra jiakha, ithumwui habit zakkashi chi check sālaga ning ngasharra. List, moreiwui list kachungkha leira. Nawui habit zakkashi khi leikhala chi ithum yanglaga hi ngashar tharāshiki kajina. Ishi aruihon thāda kazāt akha hilila leida lei, Vareshiwui kazāt akha hi. Church hili mina ili theikhami, ili important sāda khuikhavai kachiwui akhala zatda lei fute. Ya, ina church li atui kasing akha ngasākhavai, iwui directive eina katonga hi kasā khangasak chi hi, chikathā khangapaiya mi khala theifude church bingli. Laga katonga hi awui directive maningakha chili rot khangarāt haophokluira. Hiwui kazāt akha leidalei. Vareshiwuiliva who you are kaji hina khamatai maningmana. Who you are kaji hi khamatai maninglākmana. Kha mi kachungana who you are kaji hi sākhui khavai, who am I kaji hi sākhui khavai, important sākhui khavai kachungkha ngarardalei. Makhaninga chi ithumna chi ngarar zatdalei. Vareshiva who you are kaji hi important maningmana. Kha important kasāpa chiva whose you are. Na khipāwui ngasāda leikhala kaji hi, hipa hina important. Na khipāwui ngasāda leikhala, Varivarāwui ngasāda lei kaji hi khamataina Vareshiva. Na ngazanngaiakha ngazanranu, mamungngai mamungranu, shāngngaiakha shāngranu, whatever. Kha na Varivarāwui ngasāda lei jiakha hi important lāk. Varivarāna ningkachāng chi chilāka. Chipa chi ithum kharong thuiki kajina wo. Whose you are. Who you are chi mangapaiki kajina. Chiwui vang ithum mangararki kajina. Kha whose you are. Khipāwui ngasāda leikhala kaji hi. Na Varewui raimi akha ngasālaga, raimi kapinga akha ngasālaga, Varivarāwui mingli tekhamatei kachungkha phongshok ngasakngaila? Varivarāwui mangāli hakkhamahā akha sāngasakngaila? Chiva Varivarāli hamsanglaga, Manglā Kathara chi puikhuilaga, Varivarāli yangkālaga, Varivarāwui pangshap eina zatra. Chithākha na extraordinary mi chi ngasāki kajina china. 1 Corinthians chapter 10 verse 31 li ithum katongana thihaira, kha zālala manglala kasāsā saikora Varewui ming tekmatei khavai sālu. Ithumwui Vareshibing hi masālikhala? Hi malaihailaga, theiching kahaiya tui hi malaihailaga, makhaninga chili ngarar zatda khaleiya kachungkha leilākda lei kho. Varewui tui chiya ngasharda ringra kho kajina. Chieina okathui hili Varivarāna ithumbingli akhashimang hokharāna. Khani china, hi trial na hi, kakhanepa hi mathāda sālu da mahorāluimara. Akhashimang hokharā hili meaningful sālāk eina Varivarāna ningyāng khaung chi meaningful sālāk eina ringngaiya jiakha, ina hithāda hāngngai. Nawui lanla, nawui yāng pangshapla, nawui aworla, nawui khalei katonga hi mashimānlākla, Varivarāwui manglā phākhui khavai chili horsanglu. Chithākha, nawui horsang kahai katonga hi mashimānluimara, okathuilila leira, kazingramlila leisāra. Kha nana mahorsangla nawui vang shichinda lei jiakha, chiya katonga okathui hili chikup tāhaora. Monala shaihaora jida leida yang. Chiwui vang eina nawui khalei katonga hi Khristawui vang ngasālaga okthuilu. Proverbs 11, sorry. Proverbs 11 verse 30 chili, "The fruit of the righteous is a tree of life, and he who wins soul is wise." Manglā yuikhui hi thangkhameiwui otna ji kho. Mangkhamawui ot masāki kajina. Makhaninga chiwui vang ngarar zatda khi kannākhala? Makhaninga vang lanla, yāngla, kuingadola shivāmei. Kha manglā phākhui khavai ngasālu. Hi thangkhameiwui otna ji. Chiwui vang eina Mark chapter 8 wui verse 36 chilila hithāda hāngngaida lei. Mi akhana okathui katonga samphanghailala awui mirin shimānhaiakha awui tongkazā khi leikhala? Kazingramli ringkaphā mi ngasāngai jiakha, ina kulom shongli hithāda hāngngai. Rapture li kharā atam chili ithum zangkhavai ngasharlāk eina sāra. Kakhaneli ning wuklung horsang chaoda Varivarāna ili khi sāngasakngaikhala? I manglā akhamanglala huikhuingaiya. Aja zimiksho mi akhamanglila i sokhami mingaiya. I aja zimiksho Varivarāwui ningyāng khaung kateonao manglala sākhuingaiya kaji hi ithum chikathā ngapaikhui katheiya redeeming the time mi ngasāki kajina. Ina aya chonda Christian akha pākhuilaga, Mario Murillo da akha, awui hi shanaona, a hi missionary na. A hi thāda zatlaga, Hipa hiva ningkha suitālaga zatda lei jiakha, lak sāda handshake sākhuilaga, interview sākhuilaga, iwui ming hina. Na kachot maringkaphā leihaola i seihā sārumngai da. Chikathā opportunity khuikashapa, courage khaleiya missionary. Varivarana ithumbingli hāngda khalei. Chikathā atam chi khuitheilāk eina, Varivarawui khamathā vang ithum chikathā ot chi sālu kaji hi Varivarana hāngngaida khaleina. Okathuili ringshilala, okathuili mangmu sālala, kazingram chiliva sāman kachungkha samkaphanga, hakkhamahaiya, hakkhameiya sāman samkaphanga mi ngasā kajiakha, manglā huikakhui, Varivarawui manglā kaphā kaji hili zangngasakngai. Chili kachot kachāng phungla, chiwui vangla sāmanla leidalei. Chieina ithum careless masāhailāksa, Vareshi ringda khalei hi, ara khanaowa atamlāk kho, any moment rapture day hi rāra kho. Okathui hili shokda khaleiya matakhak kahaibing chi, super power nala matakhak kahaida, tuimang tuipaila, coronavirus wui kazāt akuili yingzam pamda khalei. Matakhak kahai shokda khalei. Hikathā atam hina khikhala jiakha, Jishu rāki kaji nganāhaira. Kala rapture day any moment rāra kaji hi ithum phaningkhuisa kaji hi, laluida ina hi remind sākhangasakna. Nganākakhui saikorali Varena somiranu. Amen. Ojāli ningshilāk haira. Ithumli mathālāk eina aruirui shokda khalei COVID-19 hiwui eina ngasunlaga, COVID-19 wui vang eina phasā rinli ngasharlāk eina kapam thāda manglā rinlila khaninili pālen sāda phungra kaji chi ithumli mathālāk eina tammihaira, ningshilāk haira ojāli. Ojāli atam kachida Varivarana shichinmiranu, kala awui shimkhurwui tungli Varivarawui sokhami chi tāshungmishoranu kaji hi ojāwui tungli hāngngaidalei. Arui ithum ngachāngsang khavai sāhaosa, mangachāngranglaga ithum katongkha thaklāk eina ngarumlaga ithum khangachaowui normal service thāda lenghaihaira kaji hi katongkhawui kakhao kala katongkhawui ningkachāngna kaji hi shitsanga. Ithum seihā sāsa, thaklāk eina ithum ngarum khavai kaji hi ithum atam kachida seihā sāsa kaji hi ithum katongkhali hāngngaidalei. Ara kupsang khavai choir na thānlaga KKL number 287 hi thānmihaoranu, kala kakup kala lan kachikatwui seihā hi ishiwui yaokahoma TBCS Pastor Ojā Reverend Ramyon Jajona rākhuikāmihaoranu, ningshilāk haira. sāsei. Okathui ngacheida khalei, shokda khalei saikora hi Varivarā nana thei. Aruihon mang maningla, zingkum sharakhawui mamangleila Varivarā, makaphā makhena pemtingkahai mirinli ringkasāna. Chiwui vang eina nawui pao kazata Paulna Ephesianaobingli, kaphā atam mashimān ngasakhaialu, kaphā atamli saktukhuilu, singtitkhuilu kaji hi kakashir tui. Akashida arui ngathor ithumli phaningungkhangasakwui vang Varivarā nali ningshi. Mirin hiva songzāna, thangkha mathangkha kupsang haora. Kha zatda leilaga, ning ngaserda, ning mathingda, khanā mathingda, shokda khalei saikora Varivarā nawui tui pālaga ngiheo yanglaga, mirin hi nawui kakahao, nawui ningkachāng chiwui lungli mirin ringshap khavai, Proho nana ithum saikorali khangachonmilu. Nawui raona tamchithei kahaiya, hāngchithei kahaiya arui ngathor, akashida ithumwui mirinla machukyangda, mathākhamei, kashungkhamei, Varivarāwui ningkachāng khikhala da phāda mirin kharing chi leikhavai, samphangkhavai, ithumli kha tamchitheimilu. Ningshihaira Varivarā, arui ngathor nana ithumli pao khamathā sākhangasak eina ngasoda, pao khamathā chiwui athishurda ringkhavai, matuikhavai, ithumli nana tamchitheimichinglu. Arui ngathor Proho nawui mangāli, nana kaphā ot sāmikahai saikora sankhuida, Varivarā nali ningshilāk haira kho da, khamor eina kahāng mang maningla, samkaphanga kateowa lan ngasāsālala, kachichā khao eina khamākhuida, tithes ningkashi khuirāda khalei, offering khuirāda khalei saikora Varivarā nana khuida, nana sāvaimilu. Teolāk kahai lan ngasāsālala, nawui wungram meiva ngasāranu. Kala matailāk eina mishokda khalei nawui rao saikoralila Varivarā nana sokhami tāshungmilu. Proho ningshishihaira, nana somikahai saikora chiwui vang. Ara mirin akhamawui eina thuida, ithum ot zatra, ithum mirin ringkhavai phāra. Proho Jishu Khrista nawui lukhamashan, Varivarāwui leikashi, anaomayarawui thānkhami mayonkhami chi, arui kala khanao eina tangda ithumli leimichinglu da, Jishu mingli seihā kasāna. Amen.